Udah tua sih lu, Di. Jadi gampang sakit. Erot, ngaceng apa lu? Lu juga udah tua. Siapa bilang gua masih muda? Gua juga tahu gua udah tua. Kayak lu. Ngapa gua? Aduh. Maaf nih, kagak sengaja. Ada-ada aja sih lu. Nih, Dro. Man, cicipin. Iya, Ndro, cicipin. Woi, gimana sih lo? Maaf, Bu. Kak Cimat! Kak Cimat! Cibot! Cibot! Eh, ngapain sih lo kabur? Kak Cimot! Kak Cimot kenapa? Gak apa-apa. Beneran gak apa-apa? Iya, gak apa-apa. Bohong lu. Mau ada apa-apa ngapain kabur? Kenapa, Kak? Hah, lu ditanyain itu ih. Saya dipecat. Dipecat? Mot, bukannya lu baru kerja kemarin ya? Iya, Terus kenapa dipecat? Gua ngelecetin mobilnya, Min. Sorry, Mot. Terus ngapain lo kabur? Gua malu. Pur! Cepat Pur, sini Pur! Apaan? Cepat sini! Apaan? Set! Kenapa, Tis? Saya tadi habis nganterin bapak saya ke puskesmas. Emang kenapa? Bapak saya sakit perut, Pur. Terus? Tadi katanya habis makan santan basi. Santan basi. Dari mana? Dari bubur kacang hijaunya Bang Dedi. Oh, jangan bercanda lu. Bener, Pur. Ngapain saya bercandain bapak saya? Gue barusan makan bubur kacang hijaunya Bang Dedi. Masya Allah, Pur. Udah. Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. Dikit lagi nih, dikit lagi. Udah, be. Sabar. Pedes. Erot, lu pegangin dong. Ini gua pegangin ah. Kencang ah. Udah. Aduh, udah. Pur. Terus, Pur. Terus. Keluarin, Pur. Jangan ditekan. Iya. Ayo, Pur, ayo. Semuanya, Pur, keluarin, Pur. Terus, Pur. Masya Allah. Pur, terus, Pur. Ayo, Pur. Kenapa, Kang? Ini si Purno. Purnomo. Makan santan basi. Di mana? Dari bubur kacang hijaunya Bang Dedi. Ah, masa sih santan bubur kacang hijau Bang Dedi basi? Iya, Min. Bapak saya aja sampai dibawa ke puskesmas. Udah, Tis. Kalau dia nggak percaya, biarin aja. Keluarin terus, Pur. Nggak mau keluar. Anggap aja di WC, Pur. Dah. Alhamdulillah. Iya. Sekarang giliran lo, Rot. Ulu, be. Giliran apa lagi atuh? Lu, udah tuh be, udah merah. Tenang aja, lagi dikerok lagi. Ah, Tahu lo. Kayak bocah aja lo. Trik sedikit meningis. Perih atuh, Ji. Gua mau mijit. Oh. Alhamdulillah. Lu gak kira-kira rata. Pur. Kang Ijo. Itu Dedi, Man. Iya. Ada. Alhamdulillah, gue di jalan rame. Det, tadi Kang Krisna kesini. Bapaknya sakit perut, mau dibawa ke puskesmas. Masya Allah, kenapa? Anu, Det. Ini baru mungkin loh ya, baru mungkin. Katanya karena santan situ basi. Lu berdua nuduh santan gue basi? Bukan kita berdua, Det. Tapi itu kata Kang Tisna. Kagak basi? Iya, Det. Kalau saya sih percaya. Gimana nih? Alhamdulillah, Be. Mendingan. Mending beneran. Beneran atuh, Ji. Kalau masih belum berasa, gue pijit lagi nih. Udah, Ji. Cukup atuh. Makasih. Udah tua sih lu, Di. Jadi gampang sakit. Erot, ngacang apa lu? Lu juga udah tua. Siapa bilang gue masih muda? Gue juga tahu gue udah tua. Kayak lu. Ngapa gua? Aduh. Maaf nih, kagak sengaja. Ada-ada aja sih lu. Nih, Dro. Man, cicipin. Iya, Ndro, cicipin. Kok gua sih, Man? Situ dong. Kok gua? Kan lu yang bilang nggak mungkin. Buruan. Iya. Basi kagak? Kagak. Tuh kan. Berarti santan gua kagak basi. Enak aja si Tisna duduk. Pak Odi sakit gara-gara makan santan gua. Gua labrak nih si Tisna nih. Det. Det. Det, mau kemana? Gua mau ngobrol-ngobrol pangkalan. Det, sabar, Det. Wah, Man, gawat ini. Ayo, Mas. Ayo, tungguin gua dulu. Det, tunggu, Det. Det, tunggu, Det. Udah, Det, sabar, sabar. Sabar, Det, sabar. Sabar apaan, eh? Dagangan gua dituduh kagak-kagak. Itu kan cuma mungkin, Det. Mungkin. Udah lu berdua jangan nahan gua. Udah, Det, sabar, Det. Det, jadi, Det. Tis, Det, sabar, eh. maksud lu apa bilang santan gua basi? Hah? Ya iya tuh bang, soalnya bapak saya sampai dibawa ke puskesmas. Jadi lu nuduh gua? Hah? Ya iya tuh bang, soalnya bapak saya sakit perutnya habis makan buburnya Bang Deddy. Udah, Kang, udah. Berarti lu nuduh santan gua basi kan? Ya iya tuh bang. Kurang ajar lu. Det, udah sabar, eh. Nih air lo. Makasih, Pak Ji. Ini roti siapa, Di? Ulu-ulu ya roti saya tuh, Pak Haji. Lu kapan terakhir makan? Tadi pagi, Ji. Emang apa, Rot? Lu mau? Enggak. Emang kenapa, Ji? Pantes lu sakit perut. Ini roti udah kadaluarsa. Masa sih, Rot? Nih, lihat tuh. Masya Allah, Ji. Beh, iya. Lepas. Sabar, Det. Lepas, lu. Sabar, Det. Lepas, Man. Sabar, Det, sabar. Udah, Tis, udah. Lepas. Gak usah berantem lu, Tis. Pur, berantemnya mah nanti, Pur. Sekarang mau ngangkat telepon dulu. Halo, Pak. Kenapa, Pak? Hah? Roti? Kadaluarsa? Ya udah tuh, Pak. Min. Apa lo? Bang Deddy. Saya mah mau minta maaf. Ternyata yang bikin bapak saya sakit perut teh bukan santannya Bang Deddy, tapi bapak saya makan roti kadaluarsa. Gue bilang apa? Bukan santan gua. Kenapa tuh, Bang? Det.